AA က နောက်မဆုတ်ဘဲ နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲပြင်းထန်နေတယ်လို့ ပြောတယ်တဲ့။ တပ်မတော်ဟာ ကျောက်ဖြူမြို့နဲ့ ရောက်တက်လာရလိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုသုံးသပ်တယ်။ AA က သေချာပေါက် စားပွဲဝိုင်းကို တက်လာလိမ့်မယ်။ တက်လာပြီးတော့ AA က အရင်က သတ်မှတ်ခံထားရတဲ့ နယ်မြေကို AA က ပြန်ဆုတ်ပေးရလိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ သုံးသပ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်က အဓိကအဖြစ် ဒီသတင်းကို ဖတ်တာက အဓိကပဲ ဘာလဲဆိုတော့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာလည်း တပ်မတော်က နိုင်ပွဲတွေ ဆက်နေတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူတွေ သိဖို့အတွက် ကျွန်တော် ဒီသတင်းကို ထုတ်နုတ်သုံးသပ်တာ။ အဲ့လိုပဲ နောက်သတင်းတစ်ပုဒ်ကလည်း ဘာလဲဆိုတော့ بسم الله الرحمن الرحيم. The Arakan Kaladan Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yián tu ekkán Borma zubanor ekkán video clip. Hás gorí Arkanore Mog bagi ókkole kobza goijjé, ar motto military ókkole de asé ehón Mog bagire mariyóre Arkanore wafes loibolla buli kucíc gorédde, inor mutallek bicí lamba gorí hotá hoiyé. Añí dur torjoma no gorí, bái endore zará Bamis buzó, ebbere ahéritti zaiyóre ite dui sairor hotá hoiyé. Ebbere ahéritti zaiyóre hotá ziín hoiyé, e hotá gín fúinno. Zará Bamis buzó eriya. Ar zará Bamis no buzó, ite ahéritti zaiyóre ki hoiyé de yián ekkána gorí añí onoráre buzái di. Mog bagiye Arkanore kobza goijjé baade lóti midiyar maze uçé de hóbor ín de asé, onoráre besar hom. Mui nize óiti aró oinno oinno báinde buzái didde asé, zará Bamis no buzó, Rohingya koumor bútore. Yar baade yó military de asé, arekbar noiya gorí Mog bagire maribálla buli, larái sasa mala ókkol loiyóre, baára doriyar laine aiyóre de asé, fanir jahaz tut aiyóre de asé, Mog bagi thíkana ókkolore sai saiyóre de asé, Mog bagi, military ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer. Endilla Kyaukphyu maze de asé mariyóre, diyan sairgán cóor de asé military kobza goijjé, en hoiyóre military hóbor to uçí aiccé. Aijjar hóbor to onoráre torjoma gorí diya giyé, Maungdor inti de asé, fanir laine aiyóre, Maungdor cóorot maijjé, héçe de asé, onora dehór Mog bagiyó marer, itaró marer. Te endilla maze de asé, Arkanore military ókkole de asé arekbar kobza gorí felaibálla, arekbar de asé, endilla gorí de asé military ókkole cókti loiyóre, takot loiyóre de asé aiccé. Ei ebbere ahéritti zaiyóre ite hoóde hondilla, hoóde ahéritti zaiyóre Mog bagittú Arkanore eri za goríbo, Mog bagi héçe thíki no faribó. Baade aiyóre military, Mog bagittú aiyóre military loiyóre tebilor maze bowa foribó. Saiyó ya. Hotá saiyó. Yián gom gorí buzá forede hotá. Ahéritti Mog bagi zattór maze Arkanore eri di za goríbo, ítarattú aiyóre tebilor maze bowa foribó, military loiyóre bowa foribó. Ítara ki saádde dini torfe milamil óibolla. Hotá buijjó né? Hotá yián de bicí báfa sinta goríbar hotá. Fura Rohingya koumottú. E hotá anor gom gorí thani thani buzó. Mog bagire zettór maze Arkanottú mari duñraibó, Mog bagi zettór maze Arkanore eri di fela foribó, ítarattú tebilor maze aiyóre bowa foribó hoódde. Tebilor maze boiyóre ki goríbo de? Dehá zadde, buzá zadde, hotá yián buzá foredde. Tebilor maze boiyóre, ítara ítara mili zaibói. Dunúa Buddhist, Mogó Buddhist, Bormó Buddhist ókkol. Tará tará óde óde mili zaibói. Yar agottú dini zone mili zuliyóre Moge Bormaiye Rohingyare genocide goijjé. Saiyó ya. Rohingyare genocide goijjé. Yiánor case sole, yián hédde ketok. Ettór larái bazi. Buijjó né? Mog bagi loi military loi ettór maramari ói baade Arkanore military hátottú hári zaigói. Arekbar aiyóre military taráre, Mog bagire mari, ítarare duñrai arekbar military kobza gorí baade yó Mog tarár ducmon buli no buzér. Mog Bormar ducmon buli no buzér, ítarattú tebilor maze aá foribó hoódde. Tebilor maze zaiyóre ítara dini zone óde óde nale mui, óde óde milamil ói zaibói. Ducmon táki zaibói honnúa? Duni zonor ducmon, Mogoró Bormaró ducmon honnúa táki zaibói hone? Óde óde, óde óde Rohingya. Rohingyar mosolar ítara honodin hál óite no dibó. Na Moge dibó, na military dibó. Ítarar hotáttu ahéritti zaiyóre. Buijjó né? Onora zará Bamis buzó gom gorí fúno, fúniyóre hotá yiánottú maáni tulo. Yiánottú maáni tulo bazi ókkol. Yiánottú maáni tulo. Buijjó né? Ahérittu Mog bagittú aiyóre tebilor maze bowa foribó, zobiyor maze bowa foribó hoódde. Hotá buzón né? Tó boile ki óibo? Óde óde tará tará mili zaibói, tará tará Buddhist Buddhist bái bái. Ducmon táki zaibói honnúa? Rohingya. Ó fura Rohingya koum, ó fura Rohingya koumor murubbi ókkol, hotá fúno abar. Mogoró sáñt di sailá, militariró sáñt di sailá, honíkiye faida no de. Hotá yián agottú buzí faron accíl. Iín óde óde dunúa mili zaibói. Dunúa Mog loi Bormá loi mili zaibói, ducmon dibo, ducmon táki dibo no mane, óde óde Rohingya. Rohingyare ítara honodinó Rohingya hon no dibo. Honodinó, honodinó mani iín zeto bosór hókumot asé, iínoré fiça baade. Kúciye kúciye honodinó iínoré habose bottore kúciye honodinó ítarattú Rohingya, Rohingya hoiyóre hók loi no faribá. Duniyai zeto kúciye kúciye goi. Honodinó ítarare kúca kúci gorí, honodinó uzu uzu gorí ítara Rohingyare Rohingya hoi hon no dibo. Edún maramari, edún mori, edún giyói, edún nuksan ói baade yó ítarattú ki hoódde, akérottí zobir maze aiyóre boá foribó, tebilor maze aiyóre boá foribó hoódde. Mog ettú dá foribó no hoór. Mogore añára mithai felaiyum no hoór. Hotá gom gorí buzíyo bazi ókkol. Dunúa akérottú mili zaibói, ducmon óibo de honnúa hoibo né, óde óde Rohingya. Iín amottú zairi, akérottú duni zone mili Moge Bormaiye Rohingyare óde óde abbar genocide goríbar, endilla halot bayan goijjé né. Ó Rohingya ókkol, gom gorí buzó hotá. Etolla hámica hoóide bazi ókkol, honíkiye Moge yó Rohingyare bálai no goríbo, militari yó Rohingyare bálai no goríbo. Rohingyar hók zennán hári loiyé, yián óde añárattú Rohingyattú mariyóre hári loi foribó de. Tará zen dhaháit, añárattú dhaháitor uore dhaháiti gorá foribó. Baade zai duniyai insaf goríbo de. Nize nize mari táile, át budi sai táile, honodinó tuñí zeddúr faibar asó no dibo. Duniyai no dibo. Háttán lara foribó bazi ókkol, buijjó né? Rohingya fura koumore hoóide bazi ókkol, añára Rohingya koum musolman, añára kolmawala musolman. Allah de Allah nobi hoiyé de goijjé torikar uore ham há foribó bazi ókkol. Murubbi ó goi, Rohingya am pablik ó goi. Ar hókkor jomaatore onora zin self defense goró, ítarare naforot goró goi, iya bálobaco goi. Buijjó né? Hámaká naforot goró de ítarattú yó ham yián uore há foribó. Bazi ókkol buijjó né? Moidanor maze zará asé, ítarar fúañti lekti gorí ham gorá foribó. Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore há sára, e buk di sini Moge yó, Bormaiye yó, honodinó hók no dibo. Akérottí zai, iín óde óde mili zaibói. Edún maramari di baade tará tará buijjó né, óde óde akérottí mili zaibói, ítar hotá tó ebbe clear. Ebbe clear, buijjó né? Tóile óde óde ducmon óibo honnúa, óde óde Rohingya. Óde óde yar agor dhoilla Rohingyare dunú zone mili óde óde genocide goríbo bazi ókkol. Buijjó né? Iín duniyai loi lobi goríyore añára honodinó ítarattú hók loi no faijjum, iín óilde dhaháit ókkol. Iín óilde ferabbaz ókkol, killing kecci ókkol. Ítarare fiça sára kessú no óibo bazi ókkol. Fiçile toi duniyai insaf goríbo de. Buijjó né? Duniyai lo mozin. Duniyai aiyóre fiçiyóre Rohingyar hók honodinó loi no dibo ítarare. Ar ebbar hotá yián buzí faro fán. Duniyai aiyóre, kúla damaga aiyóre, United Nation aiyóre, ICC, ICJ aiyóre, iínoré fiçiyóre honodinó Rohingyar hók loi no dibo. Honodinó loi no dibo bazi ókkol. Rohingyattú age ítarare fiça foribó. Fiçiyóre tuñí Rohingya hono hál gorí faribá no ni, toi duniyai aibó de. Ó, hóde Rohingya dec itta, Rohingyare tuáñra zulum goijjó de, ítarar hók diya foribó, en hoibó de. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, gúmot no táikko, ezzon ezzon théla di no táikko, hókkor uore aiyó bazi ókkol, hókkor uore aiyó. Ó dode, Allaye Allar nobir uore hókum goijjé, Allar nobiye practical moidanor maze labi nize bazi juddo jihad goijjé dei, din Islam one adde añí foijjonto aijja foóñiccé de bazi ókkol. Buijjó né? Etolla ódode torika yián uore, añára musolman hísabe, añárattú torika yián uore añára bazi ókkol. Añárar uore yián foroz. Añárar uore musolman Rohingya hísabe, Rohingyar uore yián foroz. Etolla hoóidde bazi ókkol. Hókkor uore aiyó. Noóile hók foóni nái, azadi foóni nái. Buijjó né? Aiyédde nosol nosol Rohingya gulami tái zaiba goi. Rasta rasta duniyar, rasta rasta dorbodor tái zaiba goi bazi ókkol. Allah bekkúnore buzíyore hókkor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.